Bayap song fighting ke chang Tripura Police Constable tui 12 number no tui salino obo khai important tongo obo adino sajakliya fighting ke tini kaham khai discussion khai ang norokno saono. Bayap song application form norok kaham khlaiui yak bai form fill up khlaiui ma swngjai. Borokni application norok A4 size print out khlaiui ah jaga yak bai phone naithok khlaiui type khaiui norokni je ah jaga address bung bwkha tong borok abo norok swiui ridi. Hingke oh jaga saka borok passport size photo nangnai phiya o kwcham kai wnglakrwni saka borok 6 mas ni kwcham kai borok wnglakrwni saka o jagao self attested khai norok marinai borokni o je application borokni o document nogo self attested nangnai. Hingke bayap song norok phungni 8 ta ni bisingo no borokni ah jaga jagao ma soginai jorao selection committee ni jaga norok ah jagani police constable rok ni yago joma marinai saka police constable aro joma nanai kagoj potro borokni yago joma barnai saka juk kagoj potro joma tei phirogui rijak lak hinui sajak. Hingke bayap song norok jara rwna muchungnai rok jara nok bai hachalo wngkha khai kami rogo tongkha khai hachal town rogo agartala rogo center wngkha khai norok daktiyan thangni phungni 6 ta rogono thani jate norok 8 ta o sokoinani bagui haikhe town rogo phono agartala rogo phono norokni bayap rok tongkhai jate gujri tongkhai borok no phono thangui thuoi phungni 8 ta o jate sokoinani mote norok obo hai khe thani jara rwna muchungnai rok ang borokni bagui sahoro rwna muchung tongkha hingkha khai norok chai tongtui norok manai abo khe Tripura Police Constable chini Tripura ni simi namu Tripura government ni regular post chakri kaham norok ta phiyogdi norok ridi o jagao aswkno jotono hambai.